Olulusasazo ngqolweni ndaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo ziphambili. Siva kabuhlungu kakhulu kodwa ngokuba sizama singabazali sifuna uba abantwana babomelele siye sizicelele okokuba makuqale komelele thina kuqala ukuze abantwana bazokhona ukuthi bomelele. Lo nyukelayo kuthi xhaxha kuma-67 inani labantu ababhubhe kwizikhukhula ezintlitha ingingqi yaseMthatha neziphaluka. Cabinet has approved the ban of Tuberforce or Alipirimi, the import of Tuberforce or Alipirimi in South Africa. Umphathi we-ofisi kamongameli uKhumbudzo Tshabeni ubhengeze ukuba inqwelile ikhabhinethi ukuba akukho semthethweni ukusetyenziswa kwetyhefu Tuberforce neyaziwa njengerhalipirimi kweli. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Umphathiswa wemfundo esisiseko uSiviwe Gwarhube ubone intlungu ezidlula kwiintsapho ezilahlekelwe ngabantwana kwiimpuphuma zaseMthatha. Utyelela iintsapho eziphantsi kwelifa elimnyama ezingungelene kwisikolo samabanga aphantsi iMandela Park eMthatha namhlanje. Bali-13 abafundi baseJumba Senior Secondary ebebekhwele iteksi ekhukhuliswe ngamanzi ngolwesibini. Abathathu bahlangulwe kumlambo iDekolini kulo gama abathandathu befunyenwe sebebanda ngabantu abayi-57 abadlule nezi mpuphuma. Sentlungwini abakwazanga kuzibamba inyembezi basitsho esofelweyo ngethuba bedibana nabo basinde kwezi zikhukhula. Umphathiswa uGwarhube uphinde wafaka nemilomo nomnye wabafundi abahlangulwe emlanjeni ophuphumayo. Sihambile ke namhlanje no-MEC sayobona abazali babantwana bathe basweleka nabaphofu bengekafunyanwa. Bekunyanzelekile into yobana ndiyovela kubo also ndibachazele into yokubana inkxaso esizabanika sona siyi-department ngoba kaloku a lot of aba bazali ngabazali abangathathi ntweni abazawudinga uncedo mhlawumbi nangezinto ezifana nokungcwaba. Izandyondyo zemvula zibangele umonakalo omkhulu nakwizikolo. Bangaphezu kwama-600 abafundi ekuvakala ukuba bachaphazeleke ngamandla lolu phazamiseko. Impuma Koloni imaxhaphetshu ziimviwo zombindi wonyaka. Yesterday were around 58 schools that have been damaged. Key areas for me which are a worrying factor, Minister, is OR Tambo Coastal with a number of schools, Amatole East, Alfrenzo West, and also Krisani East. Ukusweleka kwaba bafundi kushiye intlungu enganyamezelekiyo kuwo wonke ubani kwisikolo samabanga aphakamileyo saseJumba. Siva kabuhlungu kakhulu kodwa ngokuba sizama singabazali sifuna uba abantwana babomelele siye sizicelele okokuba makuqale komelele thina kuqala ukuze abantwana bazokhona ukuthi bomelele. Ukanti kusaza kuqhubeka kukhangelwa abantu abadukileyo logama inani labaswelekileyo kulindeleke ukuba nalo liqhubeke nokunyuka. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uza kusebenzisa ingqungquthela ye-G7 eCanada eqalisa ngomso ukubeka phambili izicwangciso zelizwekazi Afrika sokuphehlwa kombane ngamandla endalo. OkaRamaphosa bethetha kwingqungquthela entsukumbini yesihlandlo sesithathu iAfrica Green Hydrogen eKapa. uRamaphosa uthi ilizwekazi laseAfrika kufuneka limanyane kwaye uMzantsi Afrika uza kuququzelela uphuhliso lweAfrika ngeli xesha ekhokela amazwe e-G20. During its G20 presidency, as you heard, South Africa has chosen to prioritize just energy transitions as engines of economic growth and social development. We will be proceeding to Canada to attend the G7 in just a few days. And this is the message that we will be projecting to the leaders of the G7, that our remit, our objective with our G20, the South Africa's G20, is to focus precisely on issues of energy. Injongo yale nkomfa kukuchuba amathuba aza nerhasi ecocekileyo yokuvelisa umbane. We must continue to move as a continent to develop regional certification schemes, hydrogen corridors, and green product export platforms.
Urhulumente usebenzise le nkomfa ukusungula ngokusesikweni kwe-South African Renewable Energy Master Plan, iSAREM ngamafutshane. SAREM is not just a roadmap for expanding renewable energy generation. It is a blueprint for how to industrialize through energy. Iphondo laseNtshona Kapa lithi lisebenzisana neMpuma Kapa noMntla Kapa kweli phulo lokuzisa le rhasi icocekileyo. We are already 2,000 megawatts into our own plans here in our municipalities across the province. And if we don't get water and energy right, we can't create the investment climate that we all need. Le nkomfa isaqhuba nangoLwesihlanu kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Ikhabhinethi sivumile isithintelo sokubhangiswa kwe-Tebufos eyaziwa njengerhalipirimi kweli lizwe okubhengezwe umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uKhumbudzo Tshabeni ngethuba bethetha nonondaba kwicandelo lekhabhinethi okukulandela izehlo zeli lizwe apho kubhubhe uthotho lwabantwana emva kokutya amashwamshwam anetyhefu athengwe kwiivenkile zasekuhlaleni kweli. Uthi ingxelo equlunqwe ziingcali ibonisa ukuba eli chiza elinobungozi kakhulu lilo elabangela ukubhubha kwabantwana abathandathu eNaledi eSoweto. Uthi nakuba kungacaci ukuba balifumana njani, kodwa kubonakala ukuba batya into enetyhefu yeTebufos ethengwe kwispaza shop yeyona nkcazelo echanekileyo. Cabinet has approved the ban of Tebufos or alipirimi, the import of Tebufos or alipirimi in South Africa, a chemical compound classified as an organophosphate commonly used as an insecticide and a pesticide. Umphathiswa waleke ngelithi amanani ezinkcukacha olwaphulo-mthetho akhutshwe kutshanje acacisa ulwazi olungeyonyaniso malunga nokugetyengwa kwamafama. Of the farm owners killed, both, two of them were African. Of the farm workers killed, both, 2 of them were Africans. And of the 5 farm managers killed, 1 was African, dismantling the misinformation that there's a targeted attack on white commercial farmers or white farmers in general. Umphathiswa uqukumbele ngelithi isebe lezempilo likubeke esweni ukosuleleka i-COVID-19 ekhangeleka isenyuka kwiingingqi ezithile kwi-Asia. Amamatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Usekela Mongameli uPaul Mashatile ucele amalungu eParlamente ukuba alinde ziqosheliswe inkqubo zenkundla malunga nomba wamapolisa asibhozo agade zitatyaniswa. uMashatile bebuzwa ngamalungu ngembono zakhe kulomba ngethuba ephendula imibuzo eParlamente namhlanje. Esi sibhozo samapolisa sesafunyanwa singenatyala sokuhlasela amalungu oluntu luphando loluleko lwangaphakathi. uMashatile ukwathi khangadlala indima koluphando nobeluqhutywa iofisi yomkomishinala wamapolisa. Ngwasibhozo okhuseleko lukasekela Mongameli uPaul Mashatile abonwa kushicelelo ngethuba lohlaselo ekutyhola lwenzeka eRhawutini kweminyaka emibini eyadlulayo. Uphando lwangaphakathi luthi esi sibhozo asinatyala kwaye uMashatile uthi akabandakanyeki kwesi sehlo. Let me emphasize that the Office of the National Commissioner of Police was responsible for the disciplinary process of the 8 members of the Presidential Protection Services that we're talking about. I was personally not involved in these procedures at any point. uMashatile ukwakhumbuze amalungu eParlamente ngelithi lomba usephambi kwenkundla yamatyala. As I said, Honorable Deputy Speaker, I have not met with the victim because the matter is also sub judice. Members of the House may not be aware that in fact these protectors are charged and they are appearing in the court of law. uMashatile wongeze ngelithi urhulumente uyaqhuba nenzame zokuvala isikhewu esivulwe sisigqibo selizwe laseMelika sokurhoxisa inkxaso-mali yokulwa nesifo sikagawulayo. Our government has started drawing from its own capacity to fund HIV/AIDS programs, especially after the withdrawal of
PEPFAR funding by the United States government. Usekela Mongameli ukwathumele amazwi ovelwano kwiintsapho ezichatshazelwe zizantyalantyala zemvula kwiphondo iMpuma Koloni ethembisa ngelithi urhulumente uza kwenza konke okusemandleni ukuxhasa ezi ntsapho. Kwalapha ezindabeni uMzantsi Afrika kufuneka ukwazi ukuzivelisela izitofu zawo zokugonya izilwanyana okukuthethwa kwinkomfa yabavelisi benyama ebomvu eMntla Koloni nesaqhubayo kungoku nje. Sinamkile kwakhona sikwabhodisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazi ungasifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde sikrobe kwinqaku lethu elitshotshe entlangalentlwa. Kwezingena ngoku lonyukela yokuthi ga kuma-72 inani labantu abasweleke kwizikhukhula ezintlithe ingingqi yaseMthatha neziphaluka eMpuma Koloni. Abahlali bendawo zogobityholo isikite iGcuwa bacela urhulumente ukuba angenelele ngokubakhela izindlu ezisemgangathweni. Uninzi lwabo lushiyeke lungodinga indawo emva kokuthwaxa kanobomi zizantyalantyala zemvula ezimke nezindlu zabo zizikhukhula ezenzeke kule veki. Umasipala waseMnquma usebenzisana namasebe ahlukeneyo ukufumana izakhiwo zethutyana. Imvula ehamba nomoya yenze umonakalo. Bathandathu abantu ababhubhileyo kwingingqi yaseAmathole. Abantu abangaphaya kwewaka bashiyeke bengenamakhaya. Uninzi lusele nezi zesiqwini impahla. Amaxhoba amemelela ungenelelo lukarhulumente. Akho nto esinayo, kulahleka amakhadi, asinazi ID. Abantwana bemkelwe ziyuniform, impahla zonxiba, akho ngubo, akho bhedi, akho ntoni. Sihlele ukuba kaloku aside sinikwe ndawo sibe nezindlu kuthiwa yani phaa asinikwa nezinto ezokuba masihlale ngazo like itoilet asinazo. Umasipala waseMnquma uthi amasebe karhulumente ayangenelela ukuncedisa amaxhoba. 73 houses have been reported to have been damaged or washed away by the heavy floods. You have 67 shacks in Skit informal settlement, which has been the hardest hit. That out of 1,000 shacks there, 67 have washed away. You have 22 schools that have been reported to have been affected and where there is no schooling. Umbutho wesisa iGift of the Givers ungenelele ukuncedisa amaxhoba ukanti urhulumente wephondo useza kubala umonakalo owenziwe zezimvula kwezi ndawo zichaphazelekileyo. Ndingulubaba lodada kundaba ze-SABC eMpuma Koloni. uMzantsi Afrika kufuneka ukwazi ukuvelisa izitofu zawo zokugonya imfuyo. Lo ngomnye wemiba ibiphala phambili kwinkomfa yabavelisi benyama ebomvu eMntla Koloni nesaqhubayo kungoku nje. Kubalulwe iindawo ezahlukeneyo eziquka iKwaZulu-Natal, iMpumalanga kunye naseRhawutini ezithiwe mbesi isifo senyebethu nochwane, i-foot and mouth disease ngelasemzini, kodwa kho mayeza okugonya oneleyo. Bixhalabisa amafama emfuyo aseMntla Koloni kule minyaka imbalwa edlulileyo ibiyimbalela, kodwa ke imvula ezintle kulonyaka ophelileyo ziye zazitshabalalisa ezo nkxalabo. Stays a challenge. We don't really know at this time how to incorporate that in our long-term planning. And the other thing is the value chain for fresh produce. Nakele indlela esiwachaphazela ngayo amafama esisifo senyebethu nochwane nekhokelele kwizithintelo zorhwebo. By foot and mouth disease in 2022-23, we saw our exports falling by 16%. We have been in this journey of growing the exports of the beef industry to a number of countries, in the Middle East being one of those biggest regions, as well as in China. We want to continue with that process. Lezolimo bafuna uMzantsi Afrika uvelise awawo amayeza okulwa nalobhubhane. First is coming at the end of this month, and then we can start with the injections of the feedlots. But it is most concerned that we must import vaccines while our
local industry cannot provide, and the license isn't given to the people that can manufacture the vaccines. Ngenxa yezithintelo ezikhoyo, uninzi lwenyama luza kuthengiswa kwiimalike zasekhaya kuphela. Igunyabantu lezotshutshiso i-NPA linikwe umtyhi inkundla ephakamileyo ukuze lilungise iziphoso zayo kwityala lokuqala ezimbalini lokubanjwa ngobhongwana karhulumente. Inkundla yanika igunyabantu lezotshutshiso ikroba lokubhena kwisigwebo sonyaka ka-2023 sejaji ebambileyo uJaji Gusha. This is a confidence booster for our prosecutors who have been vilified unfairly so, because this had been branded as a failure of the NPA in circumstances where we've made it clear that it is an isolated setback of which we did not agree with Honorable Acting Judge Gusha. And therefore, it now paves a way for us to reinstate the charges before a different judge. And you'll recall that currently we're under siege, so-called, because of people that you call legal analysts, who I regard as legal commentators, because they adopt a very dangerous approach of viewing legal issues from an uninformed, emotional and political perspective without applying their minds to the judgments. Some of them comment and make a formidable view without even reading judgments. We've made it clear that we have made progressive work insofar as the state capture-related cases are concerned. Inkokheli yeqela lezopolitiko EFF uJulius Malema ubhalele umongameli uCyril Ramaphosa ecela ukuba amilisele ikomishoni yophando ngemeko ye-NPA ngokwesolotya lika Section 84F yomgaqo-siseko weli ka-1996. Ukuba ikomishoni iyasekwa mayikhokhele ngowayesakuba ngumongameli wejaji eNtshona Koloni uJaji John Hlophe, nathi uMalema kanasiphako kwaye akaphazamiseki kumsebenzi wakhe ngenxa yezopolitiko. Iintsapho zabantu abatsha abasweleke kwingozi yenqwelomoya KwaZulu-Natal zidibene kumzi wokugcina imizimba yaseGreytown ukufumana imizimba yezizalwane zabo. Amaxhoba ebeyinxalenye yegqiza elikhwele kwisikhululo senqwelomoya eVirginia eThekwini lisingise ePitoli ngecawe. Amaxhoba lengozi aquka umfundi uNqobile Biyela, uLulama Msane kunye noSiphesihle Buthelezi. Greytown emakhazeni kahulumeni lapho emindeni yalabo balimala enhlekeleleni eyenzeka ngomsombuluko lapho indiza ibaphahlazeka khona lapha ehlathini eRedflay phakathi kweMoy River kanye nayo iGreytown. Imindeni yabo isifikile yazolanda imizimba yabo, kanti sizokhuluma lapha noNdaba Ezinhle Sibiya oqhamuka khona eminyangweni kahulumeni wezokuthutha. Ndaba mhlambe kafushane ngoba siyazi ukuthi ubukade uke wangena ngaphakathi wakhuluma nemindeni, mhlambe isiphi isimo abakusona nanokuthi ke mhlambe ikuphi ungasitshena kona njengamanje. Siyabonga umndeni wakwaBiyela njengoba sazi ukuthi ke uhambile emhlabeni Nqobile Biyela, umndeni usesimeni esingekho kahle ngenxa ukuthi ke bebezombona namhlanje bakwazile ukuthi ke bathole izinto zoma postmortem nokuthi ke umncwabo uzoba ngomgqibelo khona eMlazi. Babonge kakhulu ukuthi bathola ukuxhaseka abantu bakwaZulu-Natal nase South Africa yonke bayabaxhasa. Umndeni kaLwazi Msane naye oshilo beyipilot nabo futhi ke sixoxisene nabo njengoba ke ungqongqoshe Sibonisa Dumathe asondele kuyo yonke imindeni bazongcwaba ngomgqibelo eDandi. Umndeni kaSiphesihle Buthelezi nabo futhi ke bazongcwaba eNkandla ngomsombuluko umhla ka-16 June. Ungqongqoshe ke uyagcizelela ukuthi fanele njengomnyango waTransport njengoba kukhona Economic Regulation for Transport Act okuyiyona enikeza ungqongqoshe amandla ukuthi angene kwi-aviation industry, angene kwi-rail, kwi-maritime ukuze lamkhakha le iqhubeke ihlondlobali ephezulu. Ingakho ke ethe njengoba imindeni ihleze emanzini, abantwana abashile abafowethu udadewethu abashile bebebamba iqhaza kule mkhakha le uSiphesihle kwa health bese kuba ukuthi ke la kwi-aviation uyagcizelela ungqongqoshe ukuthi fanele sazi la KwaZulu-Natal ukuthi ke ipopulation yama-pilot ingakanani ukuze mangabe kwenziwa imisebenzi ukuthi kuvuselwe lemboni yenziwe kahle, futhi ke sazi nokuthi siya kanjani phambili. Sibonga kakhulu Ndaba esikhathini. Siyabonga. Sibisele izintambo ngakuwe studio. Sibulele mawethu ngosiboleka indlebe senikhumbuze zangomso zizana oxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.
Bhetani mawethu ngicela sikhongozele naluqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwa nje nalapho sibona into yoba licwengile kulo lonke ilizwe kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba noko akho mvula zilindelekileyo kwiindawo ezininzi zelizwe ngaphandle nje kwala mililo yamadlelo elindelekileyo phaa koSpringbok. Kungenjalo litherholele ngamafu kwiindawo eziphakamileyo ezikumntla-mpuma welizwe kanti ke akhona amathutyana angephi emvula alindelekileyo phaya eLimpopo. Wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko amaqondo athande ukuba phantsi kwiindawo ezininzi zelizwe. Siyambona la 6 degrees Celsius phaya eKapa lodumo ngokunjalo naseRiversdale kanti ke kuyabanda naphaya ko-Uppington nalapho amaqondo ebetha kwisihlanu. Seso sihlanu ke mbukeli naphaya eRhafu ngelixa phaya eKomani amaqondo ethande ukuba phantsi ngesithathu kodwa phinda athathise ngo-12 degrees phaya eMonti. Uba ke wena useRhawutini lindela u5 degrees ngokunjalo naphaya ePitoli. Ngomso ke mbukeli kuthanda uphola kwiindawo ezininzi zelizwe amaqondo abetha phaya ko-22 phaya eRhafu ngelixa ngama-20 enxuba eMakhanda ngulo 22 naseMonti njalo kanti ke phaa kocofa imvaba kuyongena kooKomani phaya nakoQombolo silindele u19 ku21 omhle eMthatha ngelixa phaya eSajonisi ngu22 Bethlehem ngu17 ze phaya eRhawutini koSoweto ibe ngo18 ngelixa phaa koMusina amaqondo ebetha ku23. Kuba ke wena kwimimandla esentshona koSutherland phaya siyabona into yoba kuyabanda ngo19 degrees kodwa kaphinda athathisa amaqondo kufudumale ngo28 phaya eFredendal. eForestile mbukeli lihle izulu ngo25 kanti ke phaya koGugulethu Khayelitsha Bellville eKales River Kapa lodumo ngulo 24 omhle phaya eUppington kanti ke kufudumele Alexander Bay ngo32 degrees. Mandiphele emehlweni ndisale entliziyweni kamnandi mawethu.